Setelah maghrib, Yasin. Di sudut sana, Idza waqa'atil waqi'ah. Kamar sana, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Hai Teungku, bèk bak abana geuh, salah nyang geupeugah duek nyoe. Arwah malam nyan hanya menginginkan peubuet dodoi droeneuh. Atau malam yang paling baik, malam Jumat. Meunyoe uroe Jumat. Maka malam Jumat itu disuruh baca Yasin. Malam Jumat nyan geuyue samadiyah. Ma meunyoe bak dayah, malam-malam Jumat peugöt muhadharah. Latihan berpidato, tapi setelah maghrib ada baca Yasin. Ada diselingi dengan muhadharah malam-malam Jumat. Alèh nyan malam Jumat, ureueng awai di gampông na pengajian majlis taklim. Aneuk-aneuk muda jameun malam Jumat ada dalail khairat. Malam Jumat, ureueng awai geukhanduri di rumoh, meulimong droe aneuk yatim. Jadi, setiap malam Jumat berikan makan anak yatim. Na ureueng han sanggob limong droe aneuk yatim, sidroe aneuk yatim. Geuhôi sidroe aneuk yatim, geubi bu, geujok seudeukah ala kadar. Kenapa? Karena kan meunoe, untuk dalil yang lebih kuat, jeuet tanyong bak abana keulai. Hai Teungku, bèk bak abana geuh, salah nyang geupeugah duek nyoe. Jadi kan kita pernah dengar lagu, lagu nyan ipeugah nyan cocok lagu nyang lagèe geukheun lé ulama. Karena meunoe, ikheun lagu, bèk tatarék lagu malam nyoe. Tapi lagu-lagu yang dinyanyikan oleh santri Aceh, malam Jumat ulama peugah, ya kan? Malam Jumat kata ulama, jiwoe arwah jak saweue gata. Jidong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geulakèe doa. Jadi ada arwah-arwah malam Jumat itu pulang. Nyoe arwah geuwoe malam Jumat, tapi nyoe jangan salah tafsirkan. Bèk sampai meunyoe eunteuk na ureueng malam Jumat arwah geuwoe, na ureueng inong han geuéh lé ngon lakoe geuh. Geukheun bak lakoe geuh, "Idroeneuh kama keue, lôn kama likot." Geutanyong lakoe, "Pakon han taéh ngon lôn?" Geuseuôt, "Malam nyoe malam Jumat." Emangnya ada apa dengan malam Jumat? Arwah mamak pulang, han tajeuet, malèe teuh geunonton lé mak. Geudong arwah, geu-eu lé arwah engkon-engkon dak peubuet. Arwah malam Jumat geuwoe bukon woe ngon nafsu. Hana jak nonton-nonton nyan lé, meutinggai geutalé. Arwah malam nyan hanya menginginkan peubuet dodoi droeneuh. Doa. Kali lôn peugah meunyoe na doa seuôt, neupreh gob seuôt. Igob doa droeneuh dodoi. Alangkah bahagia arwah malam itu ada anak-anaknya. Setelah maghrib, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Setelah itu, Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu atau ma qara'tu min suratil Yasin li ruhi ummi, li ruhi abi, bapaknya, untuk bapaknya, mamaknya. Luar biasa, senang arwah. Pakon aneuk geuh nyang woe di Lhok Nibong. Di sudut sana, idza waqa'atil waqi'ah, surat Waqi'ah. Aneuk nyang woe di Samalanga. Di sudut sana, kamar sana, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe bak Abu Kuta Krueng. Di sudut sana, di kamar yang sana, alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Surat Kahfi, aneuk nyang woe di Blang Blah deh. Nyang bak sagoe blah deh, lalai main game online, aneuk blah deh blang. Singoh seupôt. Begitu sore hari, arwah-arwah itu, sore hari Jumat, arwah-arwah kembali ke kubur masing-masing. Dan arwah itu ketemu dengan arwah-arwah yang lain. Peugah-peugah haba cit. Geutanyong lé arwah blah ratnoe bak arwah nyan, "Eh, Adak basa tanyoe lagèe tanyoe woe bak mulod, na tijik-tijik lah lam plastik. Tanyoe nyan puta raya that bungkôh. Seuôt lé arwah saboh teuk nyoe Yasin, ata aneuk miet woe lhok nibong. Ya blah radeh puta, Idza waqa'atil waqi'ah, surat Waqi'ah, ata aneuk miet woe Isa Malang. Nyang plastik saboh teuk, nyoe ala surat Kahfi, ata aneuk miet woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang saboh teuk puta, nyoe Ar-Rahman, ata aneuk miet woe dayah blang bladeh. Nyang plastik kosong, nyoe ata bladeh blang saboh. Apalagi ada suami yang ditinggalkan, ya kan? Ibu duluan meninggal, tinggal suami. Baca Qul Huwallahu Ahad, meunyoe lakoe göt. Meureumpok lakoe teungku, teungku. Lakoe. Rupanya na Qul Huwallahu Ahad siblah geuh, ata meukarat bacut kamoe sabab kana peurumoh laén kan? Kana plastik lam saboh teuk nyang arwah ureueng inong, kita nyang leubeh arwah ureueng inong laén nyang lam plastik nyan puta. Nyoe Qul Huwallahu Ahad siblah geuh, ata bak lakoe awai. Kai meukawen laén keuh? Unti nyang nyan meukawen kai bulèe nyang meukawen kolok. Meunyoe masalah meukawen laén, adak ka jeuet keu arwah mantong ngamok lé. Bukai lé.